Aceh talo, ipeugah lé Menteri Luar Negeri. Pakon jeuet talo? Ibèe lé donya Aceh peudong prang, Padang peugah haba, Batak duek di kantô, mato teutap Jawa. Aceh peudong prang, Padang peugah haba, Batak duek di kantô, mato awak Jawa. Meunyoe muprang Aceh 350 thon dijajah Indonesia lé Belanda, Aceh han ék jajah. Meunyoe muprang Aceh jibeuet jaroe lé donya. 32 thon meusén prang Jakarta dikirém baroesa u Aceh, Aceh hana talo. Itamah 30 thon treuk gohlom talo Aceh masalah muprang. Tapi meunyoe ban jipeuék bak meja perundingan, nyan inan talo. Bukan ileumèe han sép. Lôn baca koran uroe nyang tiga. Teungku lakèe Mahdi Ajridi rayeuk. Ipasoe lam koran, Dewan Perwakilan Daerah nyang paleng bangai trok u Jakarta, Aceh ipeugah. Tapi kon bangai tuléh inan, leumoh. Ma leumoh kon pikeran, kon teunaga leumoh. Meunyoe leumoh pikeran kon bangai sama dengan. Jadi geutanyong lé ureueng tuha bak lôn, "Pakon ipeugah bangai, Teungku?" Hana neutukon, hana. Dewan Perwakilan Daerah nyang takirém lé beliau keudéh u Jakarta, Teungku Rahman BTM uroe nyan. Teungku Rahman BTM tang ulok bak ulèe, BTM tapike Teungku Ahmad Dewi. Takirém u Jakarta, geujak sikula di Aceh, SMP tamat. Trok u Jakarta mewakili rakyat Aceh peuet juta, gobnyan takirém. Óh trok keudéh geuduek di Senayan, 139 droe Dewan Perwakilan duek di Senayan, igob S2 u Singapura, ya cok. S3 u Kanada, ya cok. S1 rata-rata. Idéh takirém Teungku Rahman S2, SD ngon SMP. Apa pesan? Trok keudéh ka keuh upi-upi nyan keudroe kan dia upi-upi. Coba buleuen cok gaji 7 juta kan nyoe. 5 thon geuduek sikrek haba hana geuteupeue peugah keudéh u Aceh. Uroe nyoe hana ipiléh gobnyan, ka tapeuék laén nan tu. Haji Umar, gara-gara nyan dum nan cara Aceh pat leumo Teungku. Apa pesan kerek nyan? Takirém keudéh, karena popularitas dengan kaset umpang breueh maka takirém. Nah, keubah umpang breueh gak umpang péng, nyoe lihat klik ju inong Teungku. Apa pesan kerek nyan ban bangai ureueng Aceh. Tu harus tapeugah. Wah, Teungku, nyoe geutanyoe kai banyak keuji peugah lé gob, Aceh ka talo. Hana ulèe na adu argumen Teungku. Meunyoe muprang 30 thon treuk Aceh han talo bèk salah. Pakai tanyoe Teungku meu'ah lôn peugah, meunyoe meu-ueh keubeue, meunyoe weuek jakeuet keubeue cit, bèk dak meudeh meu-ueh jeuet keubeue, weuek jakeuet payah Teungku Imum nyang na ileumèe nyoe ka, kèe mak lokèe weuek jakeuet jai jih tantang tapeuna. Gata urat di ureueng nyoe keujeuet maka lôn peugah nyoe bahaya Teungku. Maka jeuet tameudoa bak Allah, Teungku bèk paké-paké Aceh nyoe beuntuk lagèe Syekh Abdul Qadir peugah ka Teungku beuh. Nyaman bèk keu keudéh, sekarang keu hana lagot ubat, hana rezeki lôn kadang, kadang Teungku hana péng, beuh nyoe péng Teungku nyang ka lagot ka jeuet trok baju keudéh leubeh kureueng. Jadi lôn tamong ju lam acara siat, nyang trok 10 ribèe, 10 neuk Teungku beuh, nyoe lôn seudeukah 5 neuk, demi Tuhan hana lôn bri bak ureueng laén lagèe nyoe. Nyoe lôn seudeukah keu Teungku 10 ribèe, lôn bri 5 neuk seudeukah lôn, neucok 20 ribèe, 20 neuk. Lôn tamah 10 neuk. Hai, abang. Ya kan? Untuk mah, bang, untuk mah gata. Mah lambông keu ieng paleng gèt, bang. Oh, nyan kadang-kadang meunoe lôn peugah ilôn kan bu hai tapajoh teungeut hai tem ilmu. Paleng gèt awak nyan lôn lakèe mah. Jadi alhamdulillah, lôn sama ngon jurang acara siat, lôn peugah keu Nabi Muhammad bacut Teungku. Kalau meunoe lôn peugah, nyang han, sigateuk lôn bri pengumuman, nyang hana péng ngon neubloe,